Siap. Horas dihita saluhutna amang dainang. Jupang dohita di Advent Batak Ministry. Ya. Persiajaran dihita nuaim persiajaran 12. Uluan ni persiajarata ari namar mulia silang dohot aheheon. Ayat syapilota di sahabat botari didok songonon. Ayat syapilota. Dungi ninna silatus ma mandok ibana. Asa raja doho. Jadi ninna Yesus ma mengalusi. Songon na didok mima tutu. Raja doau. Ubahen na tubu au. Jala ubahen na roau. Tupor tibion. Asa huhati dakon hasitongani. Ganup nasian hasitongani. Tangi honon ni ido suaraku. Yohanes bidu 10 ayat 37. Tapangido ma tangiang pamuhay na dibayan pandita purba. Martanya kita. Ale Tuhan Jehova debata nami huparsangapi hami ho Tuhan. Di bagasa setikion ala dileko Tuhan di hami tikanadenggan. Dinalaho marsiajar hami Tuhan. Dinalaho mangarang-rangi hami Tuhan siap persiajaran sekolah sahabat. Siang gia ma Tuhan. Dina persiajari hami. Dina hurang-rangi hami. Dina huparari hami persiajaran Tuhan. Boy me Tuhan menugu-nugu hami. Pagaraha porsion nami. Jala Tuhan asoboy hami maria-ria di haraja surgo nang pinaradem to hami. Ramoti padita sianipar, amang padita hutasoit, amang padita si manukalit dohot nabosom padita purba, nalaparadehon parsiajaran Tuhan, sianggia ma guarmu na pinatibbo, asatong boy Tuhan no bege hatamon, boy Tuhan pagara ha porsion nami, manomu halorom na padua alihon. Upasatami tangyang nami Tuhan malhitay, guar ni anakmu Yesus nung mati humokop kami. Amen. Mulai ate godang tu amang pandita purba na mambayan sada tangiang pamuhay di persejarata. Di sabat botari adong sada kutipan di dok songonon jamita na patibohon on gabisada barita na lea ala silangi ma paruhunman na lumea ni panamasan ni halak roh. Noaing marsyajar mahita di bagasan saminggu na di patorang na poson ni Tuhan amang pandita sianipar. Didok manukun hami amang pandita sukunon songonon amang pandita. Songon dia do hita amang pandita. Mangatusi di hata na mandok ay Jesus do sa sitongan. Mordonga moleate. Maulate situtuma pinasahat mardonga sangat tu amak padita semanukari na pasahat ton suku-suku nauli jana lehet. Songo dia do hita mangatusi di hata na madok ay Jesus do hasitongan. Songo dia do hita mangatusi di hata na madok ay Jesus do hasitongan. Dumi bubuan hala Jahudima Jesus Kristus tu panggonggomi ima bangsorong na niluhon ni si Silatus.
Nalaho patorakon jala mangido uhuman manang paruhuman na takas napedak takas di papata di Johannes paruhuman ahado jara ahado alasan paruhuman ni di bahet tu Jesus. Asa itu ginasida ma Jesus siya jolon si Kayapas tu kator alai sugot na ime. Dan bongot anggo nasida tu kator asa unang tarsubang nasida laho mga tot paskai. Gabi ruar masilatus mendapoton nasida di dogma. Pamula dia do di bahan hamu do pakalakan. Dungin nasida mamangalusi. Out una si bahan na jahat halakon. Dan tagamon pa sa tunani iba na tuho. Ditakas do. Ayat una si bahan na jahat halakon. Dan tagamon pa sa tunani iba na tuho. Aleng ko sa istong na ahal na diwan na jahat takas di patorang nasida. Horang hataido. Dan adong bukti najis mengulan na jahat. Gabi ni nasilatus madok nasida. Buan hamuma ibana uhuni hamuma ibana marguru tu adat muna. Alana molo adat ni panggonggomiro dan adong sada alasan na wiba muhumi mana. Dalai ninna kanat natorotima mangalusi silatus. Dan jadi pusaon nami manangise. Jadi boto nasida do molo uhum ni ala Yahudi tapos ang manangise. Jara dangarong alasan sila ng mamu sa Jesus. Dangarong holan hinorhor ni rimas do nasida. Ala pamulan ni Kristus makorhot to ka pamulan nasida. Gabi patar akkananulana jalak kadosana. Jadi dosa rahasada masalah dan wijolma. Dapola maul kita mengampuni manang mengalausi akka pangalausan ni jolma tu kita aletung maul jolma manesa dosa molo binoto moliboto jolma kadosata odo hasigan ni jolma. Dapola maul jolma manesa dosa ni halak akka pangalausan tu mana aletung masay maul do jolmai manesa dosa molo diboto dosana. Jadi pangulan ni Yesus lai papataron dosa nasida. Odo rimas nasida tong, odo rimas nasida. Jadi yok kodang pusaon na nangisi, ido molo pakit ihami, duhun dihami. Jadi jupang ma di si nasandok ni Yesus Kristus uju pinabuana hiyan pangalaho ni akka parmatena. Jupang ma di si. Anggo parmatena ini memang dangalain dosa. Napasyo dosa di mana jupang madisi. Jadi di bomoti silatus mamusikatorna di joma Yesus di dogma tubana ate hodo raja nyala Yahudi Robert Yesus mengalusi silatus na siya rohamdo na dogmi manang dogmi halak do itu ho taring tahu gabi dari silatus ma ay halak Yahudi doahu bangsom do akasito ni malin ido pasat hotuau ahanabi nemu pruskunna. Jadi dia lusi jesma dak siap pertibion anggo harajokku au siap pertibion harajokku dan tarabahan somangalo akka naposoki asa unang sahatuau akka Yahudi alai daksi somoni anggo harajoku. Nakingay pasahat amang padita sa manukalit ayat inti manang na ayat siapiro dihita idok masangonon dialisisma. Idealisisma hatan sukus konsilatus nama dok ahar na binemu. Jadi do isma mengalusi daksian pertibion anggo harajauku au siap pertibion harajauku dak tarbahan semangal na posoki asa unang sahat tuau akka Yahudi alai dang si somoni anggo harajauku rungin na silat sumadok tu ibana asa raja doho oma ayat saya proton na kimana entita. Jadi ni najis mengalusi
songon na do mi matutu raja doahu ubay natubu ahu jala ubahen naroahu tu pertibion asa watidakon hasitongan ganug na siya hasitongan itang yun na do anggo suaraku ninasilat sa mga lusi tu ibana may hasitongan ni alaidang dia lusi jis dope ang gusuk-gusuk ni si latuson nung tinggal ko ni mana alay sukus-sukun jis magdok harus hasitongan ni sa sitong na nung sumon na masaring na ripikiran na halak na sitong do halakon jalan mula sitongan ido bahay na pola ditangiyo be hatorangan ni Jesus Kristus taningos kuskune harus sitongan ni jali lamay mana manopalay Yahudi madoko to ni sida dan jupangau manang dia do salana na buhi mabay parhuman mate tu imana nang jupa ala imana ro hasitongan ni sukus-sukun silatus na sitongan sa sitong na nung nadiboto silatus sukus-sukun na ido bahin ito ko pala Yahudi ido masongonon dan jupangahu manang salana jadi di pasya jarat pada kesongonon jislu panodang dohat hatigoran ya go asiniro hado hasitongan ni jala hatan di bataro hasitongan ni jadi bohado hita mengatusi hatan nama do kay Jesus hasitongan dakolan hatan Jesus Kristus na sitong pangulahon na pasitong jala panulirang taringot tu iwa na pasitong hagonopan ni hasparsasirangan ipe tong do sitong imana do panudang muni hasitongan na mabuot katiro to sa lujolma jaladang jupang ni jolma ahado alasan na jahat na ituduhot to imana alay matman patuduhon na sitong do imana jala hasitongan ito kasi Pilatus masitongan ni suku-suku ni Pilatus dia lusi mana sendiri do dang adong jupangau manang salana matuhita dia kanatorok mo dia lu jol marihita taring upa bainata bunga jupang nasida dang adong sala tawain hasitongan na tabuan paniudang sa Kristo natabuton sida mantang nasida jalan na patigora kanal nasida manugunong nasida tuhangaluan ay roko Jesus Kristo auru dalan auru hasitongan jala hanguluan amak si manuk kalit na pasahat matorakon akas kusukumuna mardongan mauliate botima. Mauliate di amang padita si anipar dan mutakas jala dibilang si latus tutu darong dapot salah ni Jesusi. Jadi ala na songonido baritana magpanukum mato amang padita putuaso isonahari. Songod dia do amang padita sila tusi margogo mangelek situan na torop mangido law paluahon Jesusi boy amang padita utaset patorak kosoti maldong ang mauliate di suku-suku ne amang pandita purba jadi suku-sukuna songod dia do margogo silatus na naik paluahon Jesus ala natutunong ngatakas di boto dang adong anggo hasalan ni Jesus Kristus. Jadi diba nama saada soso Didok mai di ayat tolupulu lalu sahak tutul pulsia molotajaha di Yohanes 10 lalu ayat 30 lalu dohok 30 sia. Jadi ninna silatus ma madok ibana. Ahamai asitongani. Jadi dung didoksi songoni ruar maibana muse manopoti akka Yahudi madok tunasida dang jupangahu manang dia salah. Alai nunga di patorang
amang pandita Elsiani pernah kino, Yesus do dalan hanguluan, iro hasit tongani. Yesus do panodang, Yesus do aik hanguluan, Yesus do saluhutna. Nama bain kita mula mangulu sian nama atau dilulului silatus do dalan paluahu Yesus. Alana didok naking di ayat tul lalui dan jupangau manang dia salananin. Jadi tutu sahalak hakim dan mungkin uhumonna sada jolma nasomarsa. Jadi dilului madalah peluahon. Aja hama di ayat tul pulsia. Ahama gugu ni si Pilatus o peluahon. Suku-suku ni amang purbanaki. Alai tahe. Somal hupadua sada halak. Tuhamu. Jupa paskai. Anggona lehet di rohamu. Hubalua ma raja ni Yahudi Tuhamu. Jadi omma di bait silatus dalan nanaik paluahu Yesus. Somaldo di hari Pasca di balua sahalak parja siap kurungan. Jadi toho mai di pikiran ni silatus molo hubaluan non sahalak di hari Pasca ima Yesuson dang marsalau ni narohana alana dang harus kesalahan na Jepang ni silatus taringot tu Yesus. Alaya hama nama bay marsak silatus. Diaya 40. Gabe di juhun nasida mamuse. Unang ibana. Si Barabas ma. Alay partodos do anggo si Barabas. Jadi si Barabas ima sahalak parjahat. Yesus sahalak dituduh parjahat. Apedang parjahat. Dilului kesalahan dangaro kesalahan ni Yesus. Ala yang guna toropi di dok. Unang maibana, unang ma Yesusi palua. Palua masih Barabas. Ya. Ay sama-sama Yesus dona sidana dua. Sada Yesus Kristus, sada naik Yesus Barabas. Nah dia do si paluaku ninda si Pilatus. Palua ma si Barabas. Jadi omma rupani gogoni si Pilatus dang margolle mana kedua. Ape molohita ngata botoi dang adong hasalanna dang adong najat diulahon. Paluot tanoi. Ape molo Pilatus mabiar ibana di jabatanna mabiar mana dituduh dang mardong atau kesar. Ola nalani mabiar tunatorop, alani gudang ni natoropi. Balua ma si Barabas. Tapi dang Yesus di balua. Jadi omma asalat donang go di silatus. Jaladang margo go mana dang margolle ang balua Yesus. Nak pebana gubernur manang panggonggo. Jadi tersoni marupani nabu orang yang go persejaraton songo dia ma guguni silatus ni narakaning anong boy tolapsa balua ape Yesus Kristus dangarong salah mau lihat ma amang panditanan Mulai te godang tu amang pandita Hutasoit na patorangkon sada persejaran di hita di persejaran hari Senin. Noaing suku-suku tu amang pandita purba. Ya, sukuna songona namang pandita. Ahado amang pandita. Kelapatan ni hata ni Yesus dina laho tos hosana nunga maruzu. Radeham
pasatami matu Amang Pandita Purba. Mulia tayo di sukun ng pinasahat ni Amang Pandita Yesman Kalit taringot hata nung marujung. Di pasejarata sa tikyon hata nung marujungon on manguruti pasejaran di ng salpu esakka ni ameden na diulahon ni Jesusi uju di pertibion. Dia masakap na Allah paluahon manusia sian kurungan ni dosa. Sondokon di pasejaraton ada orang sota pasahat tu lahbatan ni nunga marujung. Songon nang dipatuduhon di bagasa Yohanes 10 ayat 10:22 silatus manuraton sada surat di bagasa di bahasa Latin Yesus halak Nazaret raja ni Yahudi. Marsaka doa kasituan ni malimi situan perguruan ni lau paubahot sa dangol si Pilatus paubahon hatanay ikotong doi surat tonon na iyan ni surat tonay Yesus halak Nazaret raja ni Yahudi. Adong sa kutipan siyan Sister White song nomor dokon. Adong sa hagogon na tumibo siyan si Pilatus manang siyan halak Yahudi nang manudangi pikiran na sida dinama mamakuhon surati di atas ni majujung ni Yesus. Marhite habisuhon na siya debata surati marhusit tu pikiran dungi manakasi nasa natasurat di buku na bariyay. Adong sada hasitongan jala habisuhon di surat to si Pilatus manang silatus hatai Yesus halak Nazaret raja ni Yahudi nagabe manurat marhusip tu pikiran. Arong dobe hagugon siyan na pinikiran ni silatus iya Jesusi raja ni halak Yahudi. Dang nagabe asal na disurati alin nagay pabahon jala buka pikiran ni halak Yahudi iya raja na pinay manina sida ima Mesias na pinay tetenya ni sida ima Jesus naung dipakuhon dihaw pinoksilang. Siya tong-tong ni sida jongjong ditoru ni silangi disadari adong si Yohanes murid niya holongan na do si Maria ina ni Jesus dohot akka na asing martataon ado lang so jupang ari Simeon nunga manurirakon na nang masa di ari si Joseph do si Maria mabuat Jesus tubaga sa joro ni debata lapas hato ni bana. So nari di ari ng jonok tikina di do Jesus sumatu inanay. Hindi ma inang anak mi jala si Yohanes do iba nama hindi ma inang mi. Jadi dipasahat holat di barang si Yohanes di si Yohanes tuturo tutu tikenadung dipasahat si Joseph do si Maria ina ni Jesus tu debata tu baga sa joro iro pekkan artina lapatan na lamate mahpit Yesus di hapinor silang manobus sudejol ma disoni dokon dung saya dipasilak ko Jesusi iro ko Jesus ma digijang di hapinor silangi nunga marujung dang nanguli ni Jesus na marujung alay sakka ni debata ulaon ni Jesus di portibion nunga marujung nga saibe nga dipalua be akka manisesian akka dusana sian akka ulaon na bay mabay jol may lilu adipalua be akka manisesian dosa ido hata nunga marujung di bahasa kategori kinokon taleo atau pasipulhon manggonopi mangaluahon jala takas deh itala Kristen jala tahapor siadoi dinatiki madabu si Adam do si Hawa di porla Eden mate do biru-biru labay baju-baju ni si Adam do si Hawa jala ikon na mate do biru-biru kumokop jolma di pada naluwi pe
Sudah bangsa Israel meladong la manopoti dosa ikun dibuat do bil-bil sada pilihan la manopoti dosa. Ima tutu nungagono be. Sudah nani ulang ni Yesus ima ne kumate do Yesus di hapinot silang. Saluhutna nunga marujung. Ima hatana salupa narong di bagasan di Yohanes 10 ayat 20 nunga marujung. Akum ni hatana sapadan manang nasarobang taleo ta teleyo pasipulhon pasikopon jala tarida di ayat 20 lalu tong bahwa to hagogonop nata surat na di buku nabadia bahen hagogonop buku nabadiai ditiki je sumadok nunga marujung gisima ibana pojuk kon mangkonopi ulaon na pinasa ni amai tu ibana malohita na majahal kitab dang nasayro pe ulaon ni Jesus mokop jolma taringo tu haluan ni jolma ale dina paluho jolma sarobang tu manang na songon na di pasaha ni amai tu Jesusi dina ta silang Jesusi di hapino silang nunga marujung be ulaon ni Jesus di pertibio alonggo Jesus sonari nagabe hakim do sonari di surgo umokop pita alonggo di pertibio nunga marujung be ulon ni jadi ido amang padita si manukalit taringot tuhata nunga marujung nunga sipul be ngaigonopi deba Jesus be aha na pinasahat ni deba tatu ma tu Jesusi ni pasahat ni amai tu Jesusi na lo manubus akka manusia sian dosa ima sote amang taringot di hata nunga marujung madonga moliate Moliate tu amang padita purba na pasahaton alu sukun na takas marihita nunga marujung nunga saibe lapatan na diaka Pangulang Yesus Kristus na imana do labang na gobarhon ni akasudi piliani nunga marujung besatong na dihaw na silang dun na mate imana. Jadi suku-suku tu amang padita tasawid. So nama ko tasawid. Buasa nila manida pangali doho sekka na manaputi na pulik di balun mabasi Johannes Porsea ay nunga hehe Jesus ya kamatean. Ima suku-suku nami marunga moliate. Mauliate ma diamang pandita El Sianipar di suku-suku monek. Jadi puja hamajo di parsejarata ari rabon dukon bongo si Petrus di bagasat tanomani bongo ma nang doho si Johannes madok bongo maibana di ida dungi Porsea puasa ma di namarnida pangalilit doho sekka panaputi na pulik di balun mabay si Johannes Porsea ya Jesus nunga hehe sian amatean wasa matutu ikon na dibereng sekai ikon na dibereng pangalilit na balun baru pe Porsea jadi ado ngamang hera-hera tolong masam do asagabe boy Porsea na parjolo ikon marnida ay di syaddo tarida hepenginin na di dia nang adongi bereng mana jolo di bereng oh tutu Porsea napa 2 tahun ikut di BG adong kejadian sonan ada toho ini na dung di BG sian barita sian manang natalipisi manang syakora baru pedi boto baru muse napa tuluhon ikon na di boto na adong tarsurat hata di bata. Jadi tolong masam do biasanya makatidakon haporseaon marnida marbinege dohok nama boto na tarsurati alai yang si Johannes dang di boto dobe nekon hehe do Yesus. Jadi tajah hama ayat na di Yohanes 20 ayat sia. Aidang dope dia tusina sida hatani surati. Nama do ikon hehe ibana sian namate. Jadi dang ya tusi Yohanes dope naung tarsurat
di Bibel hatani Tuhan ikon hehe Jesus yan namate. Asugari di boto dak palek ko berengon na pangaliti. Dak palek ko berengon na sekkay. Na balun alay alanung di boto na tarsurati baru pe ibada Hosea. Jadi mulai tema amang pandita nami, ini mana gue dua lusi. Mauliati godang tu amang pandita huta soit na mangalusi suku-sukun di amang pandita siani parnakin. Noaing sukun hamima tu amang pandita purba suku-sukun di hari Kamis. Suku-sukun na songonon amang pandita. Ahado na masa di si na patuduhon buasa si Maria Magdalena dan mangatusi dia lapatan ni tanaman na ukapi. Mardongan mulai ate. Mulai ate di suku-suku ng pinasa ni amang pendeta si Manukalit. Ahado na masa na patuduhon buasa si Maria Magdalena dan mangatusi dia lapatan ni tanaman ng ukapi. Jadi taringok tu tanaman ng ukapi si Maria Magdalena dinalaho lawi mana tu kuburan ni Yesus di hari Minggu pagi-pagi dibering mana kuburan ni Yesus nga. Jala ibering mana dang isi bese bakke ni Yesus. Jadi nang binoto manang naso di roho ni mana hatani debata manang na nibi mana tikine penasan debata ikon na hehedo Yesus di hari patuluh dang binoto. Atorang na perpuri tarikot tu si Maria di ayaton ima ditiki nalahu iba na pabaho tu si Petrus do ti Yohanes taring tanoman ng ukapi patorang mana. Ngangang be ngabukabe kuburan ni Yesus. Jala lang si bakin ni Yesus inna. Jala isi di dokon isukum sekkan napasonggot ton iba na di si ima si Maria Magdalenon adong dua suruan parabit na marlinang-linang kudul libaga sa tanomani tartukan inganan ni pat na nihapeahan ni bakin ni Yesus di sukun na sida matu ibana buasa tangis soinang suku-suku ni suruh-suruhan itu si Maria Magdalena buasa tangis soinang ay dilului Yesus na hinaholongan na hapekkan ima dah mardongan ilu di semalolong na humusor masih Maria jala di ida di si adong sahalak jong di pudina mardongan hata na sumantu hata ni akka suruh-suruhani di sukum na jong ima buasa tangis hoinang ise dilului ho dilpurohan ni si Maria tukang porlaki dongan na makatay jala mangido pangurupion na lao mangalului bakki ni Jesusi. Jadi omma nagabe saya datang tuhita talumo bihita nung majah Bibel halak Kristen tuhita na ubegesa na sa tatong manghuton at penbat ministryon asa tong tapikili sude na terjadi manang namasa di putibyon ada surat tu Yesus jala isude di bagasa sakka ni Yesus akan nauli na denggan api natupa haroron dito na paduhalo penong mulo masa pekka na masa akka panahit akka suhul akka dia na masa unang betado kabbe masa tuasong non unang song si Maria Magdalena hita idia bakin ni Yesus ilului bakin ni Yesus na patorang Yesus na ikon na hehe do Yesus diari patuluhon siyan hamamatian ape dinamati Yesus dina bang ukap kuburan ni Yesus ilului mana Yesus dungi dihatahon na jongjongi mahatana Maria imahatana pobawon sadok rohana topu si Maria na tasongko manada ay Jesus nang hehedo na makatay do ibana jala di tadda do ibana tasongko memana nesa kapimana do na jongjongi dongan na makatay pajaga ni porlaki pangulan ni porlaki dang itadda mana Jesus nang hehe melang gudang duhita sonari tabigi jamita tajahan atas surat dang tatu silapatan. So ni manang si Maria. Ibigi-bigi itu jamitanya Yesus.
Ale dang gidibo to lapatan. Dinahehe Jesus, tulito ko Jesus matimana. Maria, inatu si Maria, tarhatotong memana, jala topu taksonggo timana manada Jesus, nang hehe, ima dongan na nama katadi. Ale memang tung songoni maharori kok na dihita, gudangat doita hubigi, hubereng, wida, hola nama jaha doita, ale dang makapursyai hatan di jubata. Digogoh Jesus do asa unang di jama ibana. Ay ikut jolonakko do ibana tu amanay. Alay ulaun ni si Maria imalaho jala pabau tu akasisian. Iya ibana ikon nakko tu damang jala amamuna. Tu debatakku jala debatamuna. Dilaho si Maria do ulaun nay. Dabari tahun ibana tu akasisian. Ay nunga di ida ibana Tuhani jala huhut pabahon saluhutna na pinodahon ni Jesus tu ibana. Jadi ahado lapatan ni tanoman nang ukapi nggo suka do tanomani dang dapotan haluau kita. Jadi ahana pinasa na deson lapatan na terlungo bitu si Maria dipaingo si Maria. Maria naikon hehe do Jesus si jala unang jamaau. Dan ikon jolo laudau nako daw tu amay jala amamuna kon napajukpa daw tu debataki do debatamuna. Jadi ada lapatan na ukap tanomani ima na pabahon hehe do Jesus jala hehe mahita ganuk na porsea dinaro Jesus na padua halihon. So nganima hatorang asotik mardonga mulyate amang padita simanuk kalit. Mulyate godang tu amang pandita purba na membain sada alus na dinggan di persejarata di hari Kamis. Nuaing tabigi masada rimpunan di persejaran sekolah sabata di persejaran pa 12. Nah, dibayan amang pandita sianipar rimpunata bagasan sa minggu mo renungan mulyate. Mulyate marisaluhuk na dihita. Nung atung masay jojor jala tutur nakingan. Di patapatorang di saluhuk na mulai siya jolo ni silatus sahat di hamamatena nang sahat di haheon na. Didokot dosono disakapi si Pilatus dosa butulna na lapo Jesus. Alay di ida ibana dang tarbahen na songoni hu dijaga ibana do pangkat dot hasangapon na sa diri. Asa siyan luangan hasangapon di pertibion dipilih ibana ma nalaho mamelehon muli sa dahalak na somardusa na sa jupang na hasalaan na. Alay, molo do dipaluay silatus Kristus. Pak daktoho hasisirangat taringot ni hamatena. Alanat persejarat tadi bagas sa minggon hidup ari na marmulia silang dot haheheon. Naking natapatorang di persejarat ta nunga marujung jalan nunga saibe nunga marujung be lapatan ni pahasirangani taringot ni sipaluay imais Kristus. Na bungot do matu bertibasa bonagijang tuban tongaon. Na laho manopo nari ibana asa nari ibanema jalo ibana jala marhite hamateat do anggo ditubus jurmai sian hamatean ido bay disulukko matimana hajol maoni jala mia matong-matong jurmai asa bui imana na lau paluahon marhite hamatean. Jadi silang ido hasangapon na marmula dihita. Mate imana jala dundi ka mate imana dikubur maimana alai ukabdo anggo hamateani anggo kuburani hehe maimana hehe imana mahamonanga dihita parmonang mahita alanunga monang Yesus mangalo hamatean jala mangulu mahita sa kamatean madapo ang ulo na surasuda marhite na porsea kita tu imana. Oma na marmulia haheheonon. Hehe imana, jala mangulu imana, tuwau, tuhamu, dot saluhut na kita. Sunay suko dihita. Buhat jalo do yang Muhammad nai naksong
Wah, marsahala do ibana di ngolutta paduahon. Marpitonggam do imana di ngolutta. Moro tajalo imana nagabimia di ngolutta. Marsahala matu imana di bangsa ngolutta. Jala marpitonggam may di ngolutta. Tarida masaluhus siapa katayota, siapa didatta, siapa ngalakatta, siapa benengatta, nak siapa nglahota, saluhutna waso na dibata, na miya dihita, na parmonang dihita, jala monang dihita, alanunga monang imana, manaluhon hamatean. Omas amang sa dari puna persejarah dihita, di bagas sa minggon, mardongan mauliate. Mauliate godang tu amang pandita sianipar na mambayan sada rimpunan dihita di bagasan sa minggu. Noaing tapangido ma tangiang panipuli kupangido hami ma haradean ni amang pandita M. Hutasoit na mambayan tangiang panipuli. Tapasada marohata ala nungasipul di parsejarata di Tikion. Tapauduk marohata talopi matangata martangyang mahita. Tuhan nami debata Jehovah nadi surga. Puji-pujian hasangapom madiho Tuhan. Jala si tahu madok mauliate do hami itu ado pamu. Diiring-iring di tugu-tugu ho do hamile Tuhan. Jala di pasu-pasu ho. Siena ka ari nasalpui satu Tikion. Pasu-pasu mahami ale Tuhan. Naubege hatam nabadia di sakadabon. Tongos matod di porbadia. Asa boy hami upeok hatami. Jala di parangulok kami. Obar tulu meneroham. Sude Tuhan na manoton channel Advent Batak Ministrion pasu-pasu man. Leo male Tuhan dame na sumurung, leo ma akka rejeki, leo ma hahipason, dohot akka gajang niumur, nang saluhu na akka nariko di hamile Tuhan. Alay marpamuati maho Tuhan parjolo, di akka dosa-dosa namin. Tung ramun, na diulahok kami, marhite pakkatayon nami, parangulon nami siganupari. Sesahom mayaliamang, salpuhom masaluhu na akka dosa-dosa nami. Asa tarjalo hami pasu-pasum na sumurung na balga, na naing siganupam mo to hami di. Tuhan, usog bahok kami matangyang namyon, marhite elek-elek pujian hasangapod diho. Marhite Jesus Kristus Tuhan na. Amin. Amin. Baik, tuhita amang dainang hami mandok mulai te gudang tuhita saluhutna saya totong manghiuton Advent Batak Ministrion ya, hita unang lupa man like, subscribe, dohot mak-comment di kolom komentar na adong di YouTube Advent Ministrion. Hami na po ni Tuhan mandok tuhita saluhutna. Horas. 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 Horas mato dibandingin, firmato di matogo. Amin.